Бу курдук устудьуон 23 киһилээх этэрээтэ Бэрдьигэстээх көстүүтэ тупсарын, ырааһырарын туһугар күргүөмнээх үлэҕэ турунан нэдиэлэҕэ алта күн сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри үлэлииллэр. Ыччаттар бары Бэрдьигэстээх оҕолоро, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бастакы иккис кууруһун устудьуоннара. Оттон этэрээт биригэдьииринэн Саян Румянцев анаммыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу туох таһыгын хомуйа дьат. Старый Бэрдиэстээх туоҕун ыраастыы сылдьабыт. Сорохтор бу арочнайга баран теплотрассаны көтүрэн кэллилэр. Күн аайы үлэлиибит. Баскыһынньаҕа сынньанабыт. Суббота полдня үлэлииллэр. Бу тэрилтэлэр көмөлөһө сылдьаллар биһиэхэ. Аны туох баар күүспүтүнэн үлэлии сылдьабыт. Быйыл местнайдары ылбыппыт. Бэйэбит оҕолорбутун хамнастаары иһин курдук. Манчаары оонньуулара чугаһаан истээн ахсын Бэрдьигэстээххэ оҥоруу, тутуу, көҕөрдүү, ыраастааһын үлэлэрэ өссө тэтимирэр. Ону кытары тэҥҥэ устудьуоннар этэрээттэрэ эмиэ үлэлэрэ күүһүрэр. Бу этэрээккэ математика уонна информатика институтун иккис кууруһун бүтэрбит Федя Максимов үлэҕэ киирбит. Дойдум тупсарын, сайдарын туһугар үлэлии сылдьарбыттан астынабын диэн санаатын үллэстэр. Графикпытын барытын ситиһэн иһэбит диэххэ сөп. Барытын ыраастаан, чөлүгэр түһэрэн, туох баар куһаҕан көстүүлээҕин барытын ыраастаан бу маннык үлэлии сылдьабыт диэххэ сөп. Бу үлэбит графига биир ый буолар. Бэс ыйын сэттэ күнүттэн от ыйын сэттэ күнүгэр дылы. Онно биһиэхэ сүрдээх тыһыынча биэрэллэр хас биирдии киһиэхэ. Бу үбү ыччакка уонна социальнай коммуникацияларга министерство субсидия быһыытынан үбүлээбитэ. Ону тэҥэ бу үлэлиир күннэригэр нэһилиэк дьаһалтатын бюджетыттан күнүскү аһылыкка диэн олохтоох эргиэмсик Попов Южнай маҕаһыыныгар икки мөһөөх биэһин солкуобай хас биирдии ыччакка көрүллүбүтэ. Эмиэ хаччы туспа көрүллүбүтэ эбиэттиирбитигэр онтон баран туох баар эбиэттиир аспытын ылынабыт уу диэн халбаһыы, хлеб, араас тотоойу астар ылан аһыыбыт диэххэ. Бу курдук саха норуотугар бүттүүнүгэр улахан суолталаах Манчаары оонньууларын тэрийээри олорор Бэрдьигэстээх нэһилиэгин устудьуон ыччаттара сайыҥҥы итии күн сыралҕаныттан салгыбакка төрөөбүт дойдуларын туһугар үлэ үөһүгэр сылдьаллара хайҕаллаах. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх, Вести.